Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo lehˬ le, daꞈ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le. View daꞈ jaˇ le. Ngaˬ awˬ mvuh kuiˬ awˬ chehˇ a ve le mawˇ ngaˬ hawˇ ve suhˉ ve hko le. Hk'e leh le อุทยานหลวงราชพฤกษ์ k'oˆ ve le suhˉ ve hko lo yoˬ le. Awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ le, suhˉ ve maˍ ve le a ve kaꞈ daꞈ jaˇ law le. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ ma chaw hpuiˇ suhˍ lo laˬ ve le, nyi sheˍ teˇ daꞈ jaˇ le. Suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui loꞈ la leh ca guiˇ la hpehꞈ ve le, awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ law le, kaˇ tcuhˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ law mehˍ le. Chi le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le. Ngaˬ chehˇ a ve awˬ ti chi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le chi le. Mawˇ hawˇ awˬ nyi daꞈ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ le. Guiˇ la chehˇ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ laˬ cawˇ ve law le, mvuhˇ cha maˇ tsuhˆ jaˇ le. Yoˬ daꞈ jaˇ le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, ca nyi guiˇ la le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ k'o. Hpu Htan le, Hpu Htan, Hpu Htan mvuhˇ miˬ law le chi le. Hpu Htan mvuhˇ miˬ yoˬ le chi le, daꞈ jaˇ le chi nyi sheˍ le. Chi yawˇ hui yehˬ miˉ hpeꞈ le mvuhˇ miˬ. Yawˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e k'o le yehˬ miˉ hpeꞈ chi hk'e cawˬ ve le. Mvuhˇ miˬ le. Yawˇ hui ve hkuˇ kuˇ a ve kaꞈ, hkuˇ pa kaꞈ le, hkuˇ kuˇ a ve kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le chi. Hpu Htan mvuhˇ miˬ ceˇ le, Hpu Htan. Hpu Htan mvuhˇ miˬ le. Hpu Htan mvuhˇ miˬ caˇ nyi shaˍ le htaiˍ cawˬ ve. Yawˇ hui yehˬ miˉ hpeꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ yaˇ ehˉ hk'aw nyi a nyi shaˍ le, awˬ ma cawˬ ve le. Hpu Htan mvuhˇ miˬ le. Hawˉ k'aꞈ nyi hu le laiˉ ceuˬ. Te caˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ kaꞈ hk'aw ve le chi le. เบสอย่าลงไปข้างล่างนะครับลูก Htan k'oˆ ve mvuhˇ miˬ ceˇ le chi, yawˇ hui mvuhˇ miˬ ve a laˬ taˍ le chi awˬ hk'aw lo ceh chi le, mvuhˇ miˬ ve a laˬ taˍ le, mvuhˇ miˬ ve a laˬ taˍ le. Daꞈ jaˇ le sheˍ, daꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ k'ai chehˇ ve awˬ te chi lehˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ mehˍ le, chi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ ceˇ mehˍ le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chaw le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ miˉ hpeꞈ le, chaw le yehˬ le, yehˬ miˉ hpeꞈ te a ve le. 你好，我爱你。 Yehˬ miˉ hpaˍ lo yoˬ le. เอาใหม่สิ เออ ก็เปิดเข้าไปไง เออ ต้องถ่ายรูปแล้วก็ ไม่ใช่ไง เออ เดือน อะไร พี่ถ่ายอะไร ข้างหลัง เปิดไปหน่อย Chaw Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le. ข้างในก็หนี หนี ไม่ต้องให้ เดี๋ยว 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 แม่ออกไป เข้าไปก่อน ไอ้ลุยค่ะ Heˍ le, chi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ceˇ mehˍ le. เราเป็นคนเปิดให้หรือเรา น้องเธอไปไกลๆ Awˬ yaˇ yaꞈ nyi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hkuiˉ la ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ a ve chi, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ yoˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ le. กองเตียงของประเทศ รื่องจีนนะคะ ตรงนู้นค่ะ ทางนู้นเป็นของราชวงศ์ถังนะคะ ที่หนูฟังมานะคะ Chi hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve mehˍ le, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ a le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ ve yehˬ le chi teˇ hk'aˇ. Chi le hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ te a ve le, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ a. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ kaꞈ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve yehˬ g'a mawˬ le. OK. Teˇ pawˆ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ nyi aˉ k'o teˇ hkui le ne pa mvuhˇ miˬ ve ca k'awꞈ nyi shaˍ le. Chi le hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ le, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ le. Teˇ kaꞈ ve chi maˇ chi maˇ htawꞈ maˍ laˇ le. Chi hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ yoˬ le, chi le hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ le ngaˬ chehˇ a ve chi le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ te a ve le chi le. พาเที่ยวนะคะ วันนี้ อันนี้คือบ้านประเทศจีนนะคะ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ le.